La makni Juni. Dene seddi da? Dene seddi ma Juni. Tellumpulenni lebbi musalaiki. Selama jalan cinta, damailah kau di sana. Air mata ini aku tak mengapa, ku kan menjaga cinta kita hingga ku tak berdaya dan melemah. Ku kan selalu berdoa pada Yang Kuasa agar cinta kita dipertemukan kembali dan jalani kisah dulu di singgasana surgamu yang indah. Oh, oh. Kemmakmu e. He. Bacakang jo dua, dua mama. He. Al-Fatihah. He. He. Ya Allah, selamatkanlah mamaku di alam kubur. He. He. Siap. Tanggal sai na mate makmu ro? Tanggal 17. Tanggal 17? Keje? Wah, iya. Dero dicabut tu serri. Aja. Salo ko kete pukatte. Salo, salo. Salo. Ya, ni keje wenni seratuna. Wenni seratuna nasenna ye. La makni Juni. Dene seddi da? Dene seddi ma Juni. Tellumpulenni lebbi musalaiki. Abolo no nakke. Oh, nakke. Bolo makmu he. Ke makmu tellumpulenni lebbi. Apa kau melihat babi kencing? Tuh. Fitriani. Bacanga pate mamamu. Bacanga pate mama Pucang. Kaja majjuru mata. Ai. Bacangi Fatihah. Mudah mamaku diselamatkan. Pada mabbolo bunga. Mabbolo bunga. Baca pindah situ dulu. Mabbolo bunga. Baca pindah ke situ. Ai, lapar si maraton pi gauro e. Apa cajje? Ais. Ai. Iya sih. Iya sih, Pak. Mati pi jolo. Macca kaya, Pak. Pura majini. Pajar. Siapa? Iko to matu, emakmu. Iya, cocok ni rijanjian na. Ai. Purani onna. Purani. Iko si para. Pura ma. Iko si, Pak. Ya. Langi. Damu. Semoga mamaku. Aja nih, kau. Iya sih, Pak. Iya sih, Pak. Atu pia. Iya sih, Pak. Ya. Cari yang maju. Nena me topi, macalinrukko. Mau pe natattamu ni. La dene sedding majjuni da. Senga mateang, hai. La dene sedding da. Ka dene sedding. 30 lebbi. Meloni 40 aja kapang. Di? Ini Paula di? Hei, sedampeng-dampeng e. 12, uleng 1, uleng 2, uleng 3, uleng 4. Oh, eppa nu uleng. Oke, oke bacana. Kapan ini? Oh, no. Kau tu baik. Ya, ora, ya, ora. Baru kau dia sekolah je. Wadi, wadi. Si maju ni. Dini sedding. Bol tentang ini tuh. Bapak kah? Kali tahu satu kami taruh tahu lah ya. Baja pasti telu manik kampung ya. Engka ritu uti e. Engka warna hijau nunna. Cena nunna, asanna. Nyani. Nama, Kak? Iya. Ini apa bola? Iya. Lalo Kak Ono. Bola lah nggak bolo. Oh. Tabe. Katanya. tu. Pala bawang. Pala bawang ni. Hah? Petani bawang. Oh, maradda to hari ini. Iya, waktunna mate ani kulo mai. Dia padahal beli su. Iya, pura bicarana meni. Tahu. Denne ni botting. 5 tanggal 7. Matu ni, nabi matunda to ko bali sangadi. Bapak pi kapan? Sepakat ni.